frem, hvad det er, vi kan. Danserne her har alle sammen gået nogle år til square dance, og kan i stedet mellem 70 og 100 calls, som er rigtig meget at huske på. Everyone left the corner, bow to the partner, turn around, corners two, that's it. Yeah! Wow! Så man kan altså også godt danse til ganske almindelig musik, som der som sagt bare skal være lidt godt gang i, fordi det kan vi stadig godt. Hillerød Square Dancer starter altså sæsonen, som jeg nævnte, den 1. september på Skanseskolen i Hillerød, og den 18. august og den 25. august, ja, der kan man da bare møde op, hvis man har lyst til at prøve det her. Det er sådan, at der er 2 prøveaftener, åbne husaftener, hvor man kan få lov at prøve tingene af, prøve hvad det vil sige at danse Modern Square Dance, som det ser ud her. Og der er så en caller, den fremtidige underviser, der vil være til stede og undervise lidt i callene, og det koster ikke noget, man møder bare op. Og hvis man er heldig, er der nok også en kop kaffe eller lignende. Så det vil jeg da anbefale, hvis I vil lige snuse lidt mere til. Jeg ved, der er nogen, der går rundt med nogle brochurer. Jeg håber, I har fået nogle i hånden, ellers er der måske et par stykker tilbage. Vi tager lige et nummer mere her, inden vi slutter af. Det var ikke det nummer der, for det har vi jo lige haft, ikke? Vi har ikke taget det sammen en gang til. Nej, vi tager et Rockdown Country nummer her. Join hands, circle, little old dime, you're the last of a punk for. Four boys start right, roll it along, left out a man, leave the ring. I call all over the town for lost love, swing nominee. Let this the last number be the right one. Hit square foot 4. Winds around the ring. Those that know the outside, you make an ocean wave. Swing through here. Boys run around the girl, chain down the line and turn the girl around. Slide through, pass through, and on my left, come back, swing the girl, promenade her home again. I just got to talk with her one more time. The hit square through 4. Make a right hand, star around the go. It's the left, the middle, all the way around. Right and left through, turn around. Slide through, you pass the ocean here. Single hinge, face right, swing the girl, promenade her home again. I just got to talk with her one more time. You circle to the left, little old dime, you go after the other. Four boys start right, you roll it along. Left out a man, weave the ring. I call all over the town for a lost love, swinging promenade. I just got to talk with her one more time. Side square through 4. Make a right hand, star around the side, star left and the middle. Slide through, right and left to turn around. Past the ocean here, scoop back this way. Come back, swing, and promenade her home. I just got to talk with her one more time. Sides promenade halfway. Down the middle, slide through. You pass through and slide through and slide through and slide through. Dance up to the middle, I'm back, past the ocean here. All 8 circulate, all 8 circulate, all 8 circulate. All 8 circulate, swing around, promenade. I just got to talk with her one more time. Join hands, circle left, little old dime. Please don't disappoint me. Four boys start right, roll it along, find the corner, and on my left, leave her away. I call all over the town for a lost love, swing and promenade. I just got to talk with her one more
swing her 3 times. I just got to talk with her one more time. Whoa, yeah. Herligt, tusind tak skal I have. Square through one, separate around one, squeeze in right and let through, turn around again. You pass through, tag the line all the way around. Face in, tag the line all the way around. Lead us, you turn back, swing that girl around and promenade all round. How long, rock your head square through. Touch quarter, walking Dutch, reverse wheel around, reverse flutter wheel, go all the way around again. You pass the ocean and swing through here, and the boys cross run and the girls run. You promenade on home. How long, rock yourself, side space, square, square. Når vi danser i klubben til hverdag, så træner vi os danse i vores kors, så danser vi selvfølgelig i helt almindelige klæder, som vi går i til dagligdag. Det her er festtøj, som vi har på, når der er stævner og andet. Kan I se, hvad jeg glemte nu? Jeg glemte ikke noget call. Adam, let's come back and swing and promenade. How long, rock yourself to sleep. Sight ladies chain across. The sides promenade halfway, down the middle and lead right. Her er call do-so-do. Se, de brænder bare rundt om hinanden. Swing the girl, det er en anden call. Promenade at home, det er et nyt call. Promenade back home. How long, side square through 4. Det er så 4 af danserne, der laver en hel masse inde i midten, og så lander de og kigger på de andre. Så laver de den igen, do-so-do. En gang til, do-so-do. De er så glade for det. Swing through, and the boys run. Chain down the line. Slide through, smile through. Swing her around and promenade her home. How long, rock yourself, side space, square, square, like a bluebird with his heart removed. Lonely, but now Adam on left and promenade all the way around, vi tager en tur hele vejen rundt, og hele årets square stopper her festen for denne gang. Vi skal se, om vi kan få danserne lige så pænt ud, som jeg synes, det gik ind. 16 dansere her, som alligevel ikke har noget andet at lave på denne dejlige solskæld lørdag formiddag, ind og komme en tur til Birkerød og danse lidt modern square dance. Og hvis de er heldige, så er de ude, når musikken stopper, der er sådan en lang tone til